dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Sikfar ni 19 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar hna cu Bungzung khua um sac sakhan cu Chin ralkap nih an lak i sac captain pakhat tel in paruk an tlaih hna. Hakha zongah kahdohnak a chuak. Tonzang khuapi um siangsangruun mei in an khangh. Mindat peng khuate hna cu sac nih cunglei in a kah caah inn hra leng a rawk. Matupi peng Thaibawi khua um sac sakhan cu Chin ralkap hna nih an kah. Chin ramkulh chaklei le Kalaymyo lampi cu a tummi hna caah nithum chung an hun lai timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Bungzung khua um sac sakhan cu Chin ralkap nih an lak i sac captain pakhat tel in paruk an tlaih hna. Hakha Thar zongah kahdohnak a chuak. Chin ramkulh Hakha peng Bungzung khua um sac ralhrang sakhan cu Chin ralkap CNA hruainak in ṭangṭi phu hna nih December ni 18 zing ah an kahdoh i zing suimilam 11 renglo hrawng ah an lak khawh i sac ralhrang paruk an tlaih chih hna tiah Chin ralkap pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Bungzung khua um sac ralhrang sakhan cu kan lak khawh cang i sac ralhrang bawi captain pakhat tal in paruk an tlaih hna pinah pasarih an thi. Kahdohnak ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb voili tiang a thlak tiah Chin ralkap pakhat nih a chim chap. Kahdohnak ah CDF Thantlang in ke ralkap cheukhat le drone, mine phu hna zong an i tel tiah kan theih. Sakhan lak kahdohnak ah mizapi ralkap in pasalṭha pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i hliamhma tuarmi zong an um tiah theihchih a si. Cu bantuk ṭhiam in December ni 18 zing ah Chin ramkulh Hakha khuapi Hakha Thar lamruk tonnak pawngkam zongah kahdohnak a chuak tiah tualchungmi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Zinglei suimilam 10 tluk in kahdohnak a chuah hi a si i cu kahdohnak ah kaphnih in a thimi le hliamhma tuarmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo. Tualchungmi hna cu leng zong kan chuak ngam lo tiah Hakha Thar tualchungmi pakhat nih cun a chim. Tonzang khuapi um Siangsangruun mei in an khangh. Chin ramkulh chaklei Tidim peng Tonzang khuapi Khualesa sang ah ummi Siangsangruun cu December ni 15 zing suimilam 6 hrawng ah mei in an khangh i Siangsangruun uktu ṭhutnak le cauk cheukhat zong a kaang chih tiah tualchung mi hna nih an chim. A luanciami December ni 33 chun suimilam 12 le cheu tluk ah Tonzang khuapi Siangsangruun uktu Ginsiangkhai kum 60 cu mizapi ralkap CMDA nih a hnu bik December ni 14 ah Siangsangruun hi na khar lai, na khar lo ahcun dantat na si lai tiah 5.5 meithal kuan pakhat he ca an pek hnu ah atu bantuk in a khangh hi a si tiah Tonzang khuami pakhat nih Zalen ah a chim. Zing suimilam 6 le cheu hrawng in meikanghnak a chuak i sangmi hna le meithattu hna nih an phal khawh caah a dihlak cun a kaang hraw lo. Siangsangruun uktu ṭhutnak le cauk cheukhat cu an kaang tiah Tonzang khuami Khuawale sansangmi pakhat nih a chim. Atu bantuk in khangh a tongmi Tonzang khuapi um Siangsangruun hi dot hnih in sakmi a si i sac ralhrang nih nawlngeihnak a lak hnu in tualchung hriamtlai le sac ralhrang karlak kahdohnak a chuah hlan 2023 July thla lio ah ralhrang pawl nih umhmun an khuarnak hmun a si tiah tualchung mi hna nih an chim chap. Chin ramkulh chaklei le Kalaymyo lampi cu a tummi hna caah nithum chung an hun lai. Chin ramkulh chaklei Tidim Taingen Kalaymyo lampi le Falam Taingen Kalaymyo lampi hna cu nithum chung kan hun lai tiah December ni 17 ah CDF CDM Siyin nih cathanh an chuah. 2023 December ni 18 in ni 20 tiang nithum chung Chin ramkulh in Kalaymyo lei a tummi motor pawl caah lam kan hun lai nain Kalaymyo in Chin ramkulh lei a kaimi motor pawl caah cun lampi hun a si lai lo tiah thawng an thanh. Atu bantuk in thawng kan thanhnak cungah mizapi nih lungsau tein na kan theihthiamnak lai kan in nawl hna. A luanciami caan zongah mizapi nih lungsau tein na kan theihthiammi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah CDF CDM nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Matupi peng Thaibawi khua um sac sakhan cu Chin ralkap hna nih an kah. Chin ramkulh Matupi peng Thaibawi khua um sac ralhrang sakhan cu Chin National Army CNA, CDF Matupi le ṭangṭi phu hna nih December ni 18 zing suimilam 7 le cheu tluk in an kah tiah kan theih. Cu kahdohnak ah Matupi hrambunh sac ralhrang nih hriamngan in voi hra leng an kah bawmh hna tiah theihchih a si. Kahdohnak kong he aa pehtlaimi mizapi ralkap hna nih thawng an thanh rih lo caah nunnak liammi, hliamtuarmi le innlo rawkmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah Matupi peng tualchungmi pakhat nih a chim. Mindat peng khuate hna cu sac nih cunglei in a kah caah inn hra leng a rawk. Chin ramkulh thlanglei Mindat peng Wamatu khua Sunṭang khua hna cu kahdohnak a um lo nain sac ralhrang nih December ni 17 chun suimilam 12 le minute 20 tluk ah raltuknak helicopter pakhat in a kah tiah kan theih. Kahdohnak zong a um lo nain sac ralhrang nih raltuknak helicopter pakhat in bomb a thlak pinah seh meithal in voi 100 hrawng duhpaoh in a kah caah tualchungmi hna inn, biakinn le sianginn hna zong an rawk. Tualchungmi nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo tiah tualchungmi pakhat nih The Mindat Post ah a chim. Mindat peng ah 2023 chungah cunglei kahdohnak le hriamngan kahdohnak voi 70 tluk deng a chuak cang i tualchungmi pakua le tualchung hriamtlai minung pakhat nunnak a liam cang tiah CDF Mindat nih December 4 ah thawng an rak thanh. Nunnak liammi tualchungmi hna cu nu paruk le pa pathum hna an si i minung 27 nih hliamhma an tuar. Cu pinah sac ralhrang nih atu bantukin kahdohnak an tuahmi ruangah tualchungmi hna inn 100 leng le biaknak lei he aa pehtlaimi inn pakua, sianginn paruk, sipeknak inn le mawṭaw pawl zong an rawk chih tiah an langhter chih. Xiongxi khua cu sac ralhrang nih hriamngan 120 mm in an kah. Ngakchia tal in pahnih nunnak a liam, pasarih nih hliam an tuar. Magway ramṭhen Gangaw peng Xiongxi khua cu sac ralhrang nih hriamngan 120 mm in an kah caah kum thum ngakchia tal chih in tualchungmi pahnih nunnak a liam tiah PDF Gangaw sin in kan theih. December ni 16 zanlei suimilam 3 le minute 3 tluk ah Gangaw khuapi leng i a ummi sac ralhrang nih Hlungshi khua cu hriamngan 120 mm in an kah caah tualchungmi pasarih hliam an tuar. Kum thum ngakchia telchih in pahnih nunnak a liam tiah theih si. Sac ralhrang nih tualchung mipi hna umnak khua cu hriamngan duhduh in an kah caah PDF Gangaw thlanglei mipi hriamtlai phu hna nih tualchung mipi hna sinah hriamngan kah thawng nan theih ahcun ralring tein um cia u tiah theihternak an tuah hna. KNU Brigade panga hmunram ah a ummi sac ralhrang hmunpi Mawlaw sakhan cu KNLA le KRF phufonh nih an lak. Karen ramkulh KNU Brigade panga hmunram ah a ummi sac ralhrang hmunpi Mawlaw sakhan cu KNLA le KRF nih kahdo in an lak tiah Force for Federal Democracy FFD chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. Karen ramkulh le Karenni ramkulh aa tlaihnak hmun kum 30 tluk a dir cangmi sac ralhrang Mawlaw sakhan cu KNU, KNLA le KRF phufonh nih December ni 17 zanlei suimilam pakhat tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih si. Sac ralhrang thazaang 120 tluk an umnak Mawlaw sakhan hi lung in tuahkah cham 30 tluk in kulhmi a si. Cu pinah kahdohnak lio ah hin sac ralhrang nih raltuknak helicopter he ralthuam a ṭhumhthlak peng hna. Kahdohnak zong a bawmh hna buin an kah i an lak khawh tiah theih si. Sakhan lak kahdohnak ah aa telmi FFD Force for Federal Democracy hriamtlai phu zong nih missile bomb in kahdoh le cunglei drone hmang in kahdohnak cu an tuah ve. Cu lio ah FFD hriamtlai phu zong nih sac ralhrang Mawlaw sakhan hmunpi pawng ah a ummi sac ralhrang caan khat chung umnak sakhan hna cu ni 20 chung tluk an kah chih ve hna tiah an langhter. Sac ralhrang sakhan in ralthuam zeimawzat cu kan lak. A zat taktak tu cu fianghlang in kan chim kho lo. Sakhan chuahtak in a zaammi zong an um. Sakhan zohfelnak kan tuah nain ralhrang thimi zat le hliamtuarmi fiang tein kan chim kho rih lo tiah Force for Federal Democracy FFD in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. Mizoram ah satanmi pawnghmuk einak in minung zeimawzat Mamit sii-inn ah zohkhenh an si. Mamit in thawngpang theih ning ah December ni 33, ni 14, ni 12, 2023 khan MMK Filsang Mamit in sermi satanmi pawnghmuk eimi hna cu chungtlik, luakchuak, lungmit le khuasik zawtnak in an um hna caah Mamit sii-innpi ah minung pakua, pa pahnih le nu pasarih zohkhenhmi hna ah pahnih cu an dam cang. Culak ah mah pumpak inn ah zohkhenhmi pahnih an um tiah an langhter. Satanmi pawnghmuk an ei in suimilam 15 chung tluk a rauh hnu ah pawfah, chungtlik, khuasik, taksa zawtnak bantuk in an um hna tiah theih si. Hi kong he pehtlai in CMO Mamit Tang, Rawldawr Food le drug rianṭuanmi hna cu theihter an si. Manipur miphun karlak buainak a chuah thlariat chungah minung 180 an thi cang. Manipur miphun karlak buainak a chuah thlariat hnu tiangin mithi ruak hlawm lo Imphal miruak chiahnak ah chiahmi hna cu phungning tein ruaksuan le vuinak tuah dingin pengtlang dangdang cio ah an kuat hna tiah theih si. Buainak a chuakmi ah nunnak liammi minung 64 ruak hna cu thla zeimawzat chung ruak hlawmtu ngei loin miruak chiahnak ah fimhlawm an si hna. Biaceihzung nih biakhiahnak a tuah hnu lawngah phungning tein phum dingah lak ṭhan an si tiah an langhter. Cozah biakhiahnak in mithi ruak 19 hna cu cozah ralkap venhimnak tangah Imphal vanlawng bual in Kangpokpi peng ah kalpi an si cang tiah kan theih. Cu bantuk ṭhiam in a tang rihmi mithi ruak 41 hna cu buainak a fah biknak hmun Churachandpur peng ah kuat ṭhan ding in timhlamhnak an ngei tiah theihchih a si. Argentina thlipi le ruahsurnak ruangah minung 14 an thi. Argentina chaklei hmunram ruahsur thlipi suimilam pakhat chungah kilometer 150 tuk ṭhawng in thlipi a hran caah tualchung mipi harsatnak tong in minung 14 an thi tiah theih si. December ni 17 ah Buenos Aires thlanglei in kilometer 570 tluk aa hlatnak hmun tilawng dinhnak khuapi Bahia Blanca cu thlipi nih a phak caah khuasaknak inn tampi a rawk pinah electric mei a rawk chih tiah an langhter. President Javier Milei Pisha khuapi a luh zarhkhat hnu ah ruahsur thlipi hran aa thawk hi a si. Thlipi hrannak in an innpa Uruguay ah minung pahnih an thi ve. Thlipi hrannak nih Bahia Blanca lentecelhnak tlikzuamnak hmunpi a cimhter caah minung 33 tluk an nunnak a liam. 14 nih hliam an tuar chih tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Gaza i Jabalia refugee camp Israel nih cunglei raltuknak vanlawng in a kah. Palestinian minung 90 renglo an thi. Gaza hmunram chaklei Jabalia ralhrial hna umnak camp cu Israel ralkap nih cunglei raltuknak vanlawng hmang in an kah caah Palestinian minung 90 nak tlawm lo an thi tiah Hamas ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Hamas mibu kahdohnak ah hin Israel nih zei bantuk thil hmanh chimfiannak a tuah rih lo. Jabalia Gaza chaklei ah a ummi tualchung mipi hna cu Israel ralkap nih hmundang ah zam ding in theihternak a tuah hnu ah a kahmi a si tiah an chim. Gaza hmunram chaklei ah Hamas misual hriamtlai phu hna umnak hmun vawlei tanglam ngan bik kan hmuh tiah Israel ralkap nih an langhter. North Korea missile bomb kahmi cu Japan ram chawlet thalnak hmun rili cungah a tla. North Korea nih ballistic missile bomb a kah ṭhanmi cu Japan chawlet thalnak hmun rili chungah a tla tiah Japan ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Kum 2023 chung lawngah North Korea nih ballistic missile bomb hi voi 20 tiang a kah tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in December ni 17 zan suimilam 10:37 tuk zongah North Korea nih ballistic missile bomb hi Japan ram chawlet thalnak hmun rili cungah a kah ṭhan tiah an langhter. Japan runvennak ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter ning cun North Korea missile bomb hi kilometer 50 in kilometer 400 tluk sang ah a kah. North Korea missile bomb kahmi nih Japan rili chungah a ummi tilawng pakhat a khen nain hliam an um lo tiah an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.